Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه، أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Teungku-teungku, para abah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ulôn tuan cintai. Pertama, puja dan syukur segala bentuknya takembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena memang hak bagi Allah di atas segala bentuk puja. Maka nibaknya rahmat dan sejahtera tameulakée kepada Allah, semoga selalu mencurah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama mu'tabar yang sabe geutanyoe doakan Allah yarham Abu di Maqbarah. Kemudian yang geutanyoe muliakan walidi, abi, para masyayikh, gurée-gurée yang mantong na di dayah dan yang kamoe cintai, yang ulôn tuan sayangi, para talabah, para pencari ilmu yang mantong setia, yang mantong bersemangat dalam memerangi kejahilan, dalam menuntut ilmu. Talabah, teungku-teungku, atau adoe-adoe ulôn tuan banmandum yang amat sangat ulôn tuan sayangi, yang amat sangat ulôn tuan cintai. Alhamdulillah, bak keuseumpatan nyang singkat nyoe hana trép. Ya, lagée nyang ka neuteupeue, nyang ka biasa, dalam sigoe minggu sigoe malam Rabu na keugiatan nyang lagée nyoe rupa. Jadi watée hana trép, neusaba 8 minét teuk. Ya, nyan 8 minét teuk, lheueh nyan ka jeuet tatreun. Biasa tatreun lam masjid lom tajak. Nah, tak perlu leubuh. Na rukok. Ya, bék ilée piep rukok. Péng mantong ayah nyang mita bék ilée piep. Watée ka tamita keudroe teuh singoh, meunyoe taneuk pajoh plôk-plôk pun silakan, hana peue. Karena uroe nyoe ayah, ureuëng syik, kadang-kadang kon ayah, mak nyang kirém péng keunoe u dayah. Geukirém péng teungku-teungku kon untuk bloe rukok. Maka meunyoe péng nyang geukirém lé ayah, geukirém lé mak, kon untuk bloe rukok, dan bloe rukok huköm jih hareuem. Meunyoe hareuem, huköm jih dosa, tamong nuraka. Ah, bohong. nyang reuncana tamong neuraka jitunyok jaroe. Nah. Ah, hana. Karena mandum tanyoe reuncana tamong syeuruga. Masya Allah. Seumoga lagée nyoe meusapat geutanyoe bak teumpat mulia nyoe, beu lagée nyoe geupeusapat dalam syeuruga. Amin. Alhamdulillah. Beuikhlas. Ya, meudoa lagée nyan beuikhlas bak Allah Taala. Watée takheun lam syeuruga, beuikhlas lam até niet geupeutamong lam syeuruga. Ya, meutuah, meutuah. Nyoe wajah-wajah penghuni syeuruga itu, alhamdulillah. Nah, nyoe kheun awak nyoe beukah, beukah, beukah ganteng. Nah, beukah. Ah, bodoh ngelek. Ka. Lôn tanyong sikrek saboh pertanyaan nyang mungkin jawaban jih tajaweueb seucara pribadi mantong, bék tajaweueb seucara berjamaah. Nah, pertanyaan jih adalah, kira-kira deungon kondisi keuhidupan geutanyoe uroe nyoe, nyang mana di antara geutanyoe na nyang umu 15 thon, na nyang umu mungken di bawah 15, na nyang umu mungken leubeh 15 bacut. Deungon kondisi ataupun deungon cara geutanyoe tajalani keuhidupan bak masa nyang mantong muda nyoe, bak masa nyang mantong usia nyang sangat ubeuet nyoe, deungon cara nyang tameuudeb jinoe. Neuteu'oh kan? Artinya, keu neuteu'oh kiban droeneuh udeb. Kiban droeneuh udeb. Na ureuëng nyang geumeuudeb seumangat dalam meucari ilmu. Na ureuëng nyang geumeuudeb kureueng seumangat dalam meucari ilmu. Na mungken di antara geutanyoe nyang tameuudeb lalo deungon peurmainan-peurmainan. Dan na geutanyoe nyang tameuudeb hana peureunah tapeuduli kadang-kadang keu peulajaran. Dan bahkan na tanyoe nyang tameuudeb uroe-uroe buet deuh tapeusakét até ureuëng chik. Na tanyoe nyang tameuudeb kadang-kadang uroe-uroe tapeusakét até gurée. Na geutanyoe nyang tameuudeb kadang-kadang seulalu dalam keuadaan meulanggar peuraturan. Bahkan nyang talanggar bukan saja peuraturan dayah, bahkan nyang geutanyoe langgar kadang-kadang adalah peuraturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na geutanyoe nyang lagée nyan. Keunyoe, hana payah tapeugah bak gob. Peurasa droe. "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu," watée neuduek sidroe, neupeurasa. Ci neupeunyum. Kiban lôn? Kiban tingkah laku lôn? Kiban seumangat lôn? Ka, óh watée ka neuteu'oh kiban droe, tanpa harus dijelaskan lé gob. Geutanyoe harus taturi droe. "Man lam ya'rif qadrah, halaka mru'un man lam ya'rif qadrah." Ureuëng nyang hana turi droe bak ujong jih binasa. Maka meusti oleh geutanyoe nyang peurtama taturi, tateu'oh kiban kriteria droe, kiban droe geutanyoe bak masa nyoe. Óh watée ka tateu'oh droe teuh, Maka tatanyong saboh peurtanyaan bak droe keudroe teuh, tajaweueb keudroe teuh, andai lôn lagée nyoe sabe-sabe kira-kira 10 thon ukeue, 20 thon ukeue, 30 thon ukeue, kiban lôn? Nah, uroe nyoe ureuëng droen memang mantong aneuëk miet. Tapi han sabe-sabe aneuëk miet. Aneuëk miet, aneuëk miet ureuëng droen kadang 10 thon teuk ka na aneuëk miet bak droen. Ubeuet-ubeuet ureuëng droen ureuëng nyoe, uroe nyoe. Saboh masa singoh akan na ureuëng laén nyang ubeuet nyang lahé daripada sulbi droen. Maka ubeuet uroe nyoe han ubeuet sabe-sabe. Ubeuet uroe nyoe adalah masa untuk mempersiapkan diri geutanyoe menuju kepada hari tua. Maka, ya, inti atau pelajaran nyang singkat nibak uroe nyoe hana leubeh, hana panyang. Hana lôn naseuhat panyang-panyang that, hana. Tapi leubeh keupada lôn ajak thalabah, cuba teungku-teungku beuseuring neureunungi, beuseuring neupike, beuseuring neupeurasa, "Ya Allah, ya Tuhan, kiban lôn? Ya Allah, ya Rabbi, kiban kondisi lôn uroe nyoe? Apakah dengan kondisi lôn uroe nyoe lôn akan menjadi seseorang yang bermanfaat pada hari yang akan datang? Apakah dengan keadaan cara lôn meu-udeb uroe nyoe nyang lagée nyoe bak droe keudroe tasadari, lôn akan menjadi orang yang jeuet keu buet pada hari yang akan datang atau han?" Itu saja. Itu saja nasihat ataupun ajakan bersama daripada ulôn tuan kepada thalabah-thalabah meumandum. Mudah-mudahan geutanyoe nyang ka meusapat uroe nyoe bak teumpat mulia nyoe, bak teumpat nyang ka neupeursiapkan oleh Allahyarham Abu untuk mendidik jiwa geutanyoe, untuk menempa geutanyoe, benar-benar geutanyoe menjadi orang yang berhasil di masa yang akan datang. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lôn bi bacut gambaran bahwasanya jalan nyang teungoh geutanyoe jalani nyoe, jalan nyang teungoh geutanyoe tempuh nyoe, jalan nyang teungoh geutanyoe lalui nyoe adalah jalan menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bék sagai-sagai neugese daripada jalan nyoe. Bék sagai-sagai neubalek arah daripada jalan nyang teungoh tajak nyoe. Memang jalan nyang tajak nyoe serba sakét, serba hék. Karena Imam Syafi'i neupeugah, "Man lam yazuq murra ta'allum sa'atan tajarra'a zullal jahli tula hayatih." Tuntut ileumé teungku hana soe peugah mudah. Tuntut ileumé hana saboh ureuëng nyang peugah mangat. Tapi sibarangkasoe han tem theun phét bak tuntut ileumé beusiap dihinakan oleh keujahilan seupanjang umurnya. Sibarangkasoe han ék theun hék bak mita ileumé beusiap hina óh watée tuha. Namun seubaliknya, andai lam masa tatuntut ileumé nyoe phét, sakét, susah tasaba, phét, sakét, susah tauet, phét, sakét, susah tateurimong, beuyakin haqqul yakin, bahagia meunanti teungku-teungku seukalian. Bahagia keumuliaan meunanti di masa nyang akan datang. Teutapi andai dalam masa meununtut ilmu, oleh geutanyoe seuréng bak tamita mangat, seuréng meungeuluh kareuna sakét, sakét peuraturan, sakét denda, sakét kareuna hék bak taék beuet sabe-sabe siuroe simalam peuet boh watée, hék bak tamafai, han tareumpok maén, han tareumpok mat HP. Keumudian lé geutanyoe han tateurimong hék nyan, han tateurimong sakét nyan. Maka taplueng dari rasa sakét nyan untuk meurumpok mangat bak usia muda. Maka nyang akan dipreh geutanyoe adalah keusakitan di masa tua. Soe leubeh gét? Maka jawabannya adalah lebih baik bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Dalam udeb nyoe mangat sigoe. Mangat sigoe, hana dua. Meunyoe mangat óh watée manyak, hana mangat watée tuha. Meunyoe mangat óh watée tuha, hana mangat óh watée manyak. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang tentukan pilihannya. Pajan tanyoe peureulée beumangat, mangat óh watée muda, phét óh watée tuha, atawa mangat óh watée tuha walaupun phét óh watée muda? Toh peureulée? Phét óh watée muda, mangat óh watée tuha. Uroe nyoe Teungku, phét-phét geutanyoe uroe nyoe mantong na ureuëng syiek nyang kirém péng. Kadang hana ureuëng syiek na abang nyang tem jok. Kadang hana abang na ureuëng laén nyang sayang keu geutanyoe, kareuna geutanyoe mantong dalam usia meununtut iéleumé. Watée tuha hana soe kalon. Watée geutanyoe ka tuha, na umu 30, na umu 40, keudroe teuh han glah hana soe pakoe. Hana soe ngieng. Watée nyan barô tapeubeungéh droe teuh keu gob, na syedara han ipakoe, na syedara han ipeureumeun, salah droe keu droe. Uroe nyoe, óh watée na mantong soe sayang, óh watée na mantong soe gaséh, pakai iéleumé, pakai watée untuk mencari ilmu, pakai watée untuk memperbaiki akhlak, pakai watée untuk menempa ilmu iman, pakai watée untuk mempersiapkan diri agar menjadi orang yang bertakwa kepada Allah di masa yang akan datang. Maka, ketika geutanyoe menjadi orang yang bertakwa, jadilah geutanyoe sebaik-baik manusia, karena sebaik-baik manusia adalah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan geutanyoe nyang ka trok bak teumpat nyoe neuberikan kesabaran oleh Allah, neuberikan semangat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencari ilmu. Semangat untuk mencari ilmu. Leumo. Mantong semangat untuk mita ilmu. Alhamdulillah. Siap untuk menjadi generasi emas? Siap untuk menjadi generasi yang mempertahankan Islam? Masya Allah. Semoga tujuan dan harapan geutanyoe dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal.